Santo. Amen. Ti Apo at nakumaka na kayo. Kasama ken ka. Kaman tayo ay kararagan, ti pagilian tayo, nagitimada mga mapaspasamat, ti bagyo, ti Senado, sapay kumata rumarte ginapudno, para ti pagsayaatan tayo, pagsayaatan ti masakbayan ti pagilian. Kararagan tayo matnangiti na biktima ti bagyo, nakuno na nagitay kaanpay na berokan, sapay kumata ti Diyos, ti mangsalwat ka na po ada. Basta mo ti mangliwliwa kadagiti pang pamilya na tapno may kari tayo makiralo ti na santo na misteri, bigbigan tayo dagiti basbasol tayo at pagbabawian tayo ina. Kuna tayo agkonpesara iti Diyos na nakabalin amin, ken tayo nakapasat, tasya nakapasula, iti panamo sa uaramid ken liway ko. Basol ko, ay isuot pagpapasya ken Santa Maria, Nanay ng Birhen, kadagiti amin ng Iglesia sa Santos, ken kayo may kakabsat, ay kakaasin ako mahirakap ng Diyos. Tasya na tayo kumatiman nakabalin na Diyos, kad kalpasan ti pan nakapakawan, dagiti basbasol tayo, ipan na tayo, itibiyag nga agnanayon. Amen. Apo kaasyan na kanyo. Apo kasya na kami. Kristo kaasyan na kanyo. Kristo kasya na kami. Apo kaasyan na kanyo. Apo kasya na kami. Kumararag tayo. Apo inaramid mo at ikang runaan na linteg, iso tilinteg ti ayat, tulungan na kang kadinga agayat ken ka kiniti padami at tao, tapno magunod mi ti agnanayon a biyag, gapo ken Apo Meso Kristo nga anak mo ket Dios, iso magipagbiag ken magipagari ken ka itimpuyo ti Espiritu Santo, Dios nga agnanayon nga awan ti ingana. Amen. May basa na adaw, iti libro ni Propeta Hageo. Iti may kaduat awen na panagturay ni Dario akas emperador ti Persia, iti umunang aldaw ti may ikanem a bulan. Kinasao ti Apo ni Propeta Hageo. Maituro ti mensahe iti gobernador ti Juda, ni Zerubabel na anak ni Salatiel, ken tinangato apadi ni Josue nga anak ni Josadak. Kinuna ti Apo ang manakabalin amin ken Hageo. Kuna dagiti at tao asaan pa a tiyempo ti panakatarimahan ti templo. Kalpasan na inted ti Apo daytoy a mensahe kadagiti tao babaen ken ni Propeta Hageo. Na kayo at tao, rumbeng kadi agned kayo kadagiti napintas sa balbalay, idinto agrakrakayat ti templo. Diyo ka din makita ti mapaspasamak kada kayo. Ado ti imulay o trigo ngem basiti na kityo. Adda kanenyo ngem saan manay amang gusto kada kayo. Adda arak inumenyo ngem saan umdas ang mangbartek kada kayo. Adda kawersyo ngem saan umanay ang pag-imenyo. Basit ti matagadan ti mangmangtiged, saan nga umanay pagbiag na. Diyo ka di makita no apay ang mapaspasamang dagitoy. Ita, in kayo ka dagiti turod, agpukan kayo iti kayo, ket bangunin nyo manen ti templo, tapno maayayo ak, ket agdaydayaw kayo, kanya akas rempeng na. Kisa o ti Apo. Nagyaman tayo, Diyos. Ay ayan ng ti Apo, dagiti tattao na. Ay, Apo, dagiti tao na. Kantaan niyo ti Apo, iti baro a kanta. Idagdayaw niyo iti taripno, dagiti napudno at tattao na. Agragsak ka Israel, gapu iti namarso ken ka. Agrago kayo tattao ti Sion, gapu iti ariyo. Ay, Apo, dagiti tao na. Magsala kayo ang mga daydayaw ken kuana. Agtambor ken agtukar kayo iti arpa. Tay ayaten ti Apo dagiti tattao na. Dagiti maidadanes pagbaligyan na. Ay, Apo, dagiti tao na. Agragsak kuma dagiti tao ti Dios iti baligida. Ket ang kantada iti panagrambak da. Daydayaw da kuma ti Dios babaen iti panagbirgida.
Dahil iti balay gidi tinapudno nga adipen na. Ay, ang apo dagiti taon. Sa Dumdumnek to'y adipen mo, at daken ka, dagiti sa uamakay, iti ang nanayon na biyag. Hallelujah, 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 hallelujah. At daken ka, dagiti sa uamakay, iti ang nanayon abiyag. ti apod na pumakata kayo. Hasta maraming Ang naniwaragawang pinasantuan nga Ebanghelyo kasing surat ni San Lucas. Gloria tayo kay kinakawa. Nadamag ni Herodes nga agturay ti Galilea ti amin na mapaspasamak may panggap ken Jesus. Ket napalalo ti pannakariribok na gapo kadagitoy. Aglalo takon ko na dagiti tattao nagungat ni Juan na mapunyag. Kunamat dagiti daduma anak parang ni Elias at dapay nagkuna ang nagungat ni Maysa kadagiti imununa ang propeta. Pinaputulak ni Juan kinuna ni Herodes ngem si asino dati a tao ang madamdamag ko manipod idin tinagtarigagayan na ang makita ni Jesus. Ti Ebanghelyo ti Apo. Dahil ti may pairin ka, Kristo. Tata galing po Francis ti di surat na kanya kayo niya season of creation kunana tay Laudato Si na yan ay jay na tayo steward tayo makipagbantay tayo iti nakaparsuaan salwadan tayo ti aglawlaw ti pinarsuan na nakaparsuaan ke mayat nga tayo iti aksyon nararamidan tayo iti simbaan iti komunidad iti bongbonglo NGOs para iti detoy ada tree planting ada galos ada mang protektar kadagiti forest ng ti season of creation ti aglawlaw ti karaman na amin tao kin dati mapaspasamak kanya tayo pagsiyatan tayo mo dito suna dito Pangulo ada initiative natin makita na madi so dito flood control tanong makita mo ita Hong Kong kada other countries ka kaya na mo tagaramit ti subway na underground ka handa mo malayos napaya nga tayo mahaan at anyang road ka parang salwat ti aglaw-law kanayon na dahil atin number 1 nga kita ang talaga tayo agtuturay di naman hindi nga ti Madina kami no di bagbagi ti serbianan ke Madin ti Madin no jay para iti bagi ti panunutan nga umunan ke Madin kita abroad ke napintas kada konkreto napipintas ke season of creation ke tita number 1 nga paprotektaran dita ke biag ti tao ke dita ke naglaylayos taga ano ada development nga malayos mo ti tao isutin mo na ang panunod ko Maria isutin mo na isang barbari kag may tata sa ti dagiti kagayam ti kanton tinawon nga sangsangit na may papanti layos nanipol peda po ni Apo layosan kung nadagta kapayan niya mararamid aya ada development ada maaramid niya dagita dadakkel nga infrastruktura di na masaya atin di layos di ang pag-progresyon na makita ang dagitay ngay kasano dagitay na nga ito balay na imbaga kanya na kadagitay ngay kakabsat nga tinawon nga palatkas tayo yung tibang balay na so kasi surpresyon ko na taga halaga na ito panagmula at tabat tayo halaga tayo dalos tayo lang tinumber mo niya kita nagkabiyak ti tao nito yung pagsayatan kasi mutlakan niya tayo so nga responsibilidad tayo amin agraman amin kung nakardi di Domingo agraman o kiskindi nga
Yung basurang maawan ti kananakon na, sumurot. Season of creation ka. Wala ka mapantay at mulmula, di ta bantay ti kay kayo. Hantay at bukukan ko na tayo. No si ka nga tao ka. Nagdakinaya mo king basura mo at aging gana ti kay kaya mo. Hingga in pamot na awan ti kananakon. Awan ti at bali ko nga season of creation ko na naka. Ang adad tarwar, dadtoy, ito'y tapno makita no sino tayo. Kaya dahil ka nagkaroon na tayo ti kanya tayo ta. Nagito'y pati yung simbaan ka nagdumas dahil tatilaing na kami. Damay sa nga simbaan di ko nga nadisubli ti lugan. Nasaya ako ako makanya tayo sa ko nakibig ka. Hindi ang sao-sao. Kung nataibig ka, nagitay lumaban tayo tayo nas to. Ti number 1, nagda tayo. Ay di simbaan mga pinatatir, di sibilya ako. Kuwati pamilya mo tayo niya. Cleaner ko hanganad na ti accounting ti may munisipyo dahil tao. Nakaayaan ako kung natin mag-insigurado na matakanya in good faith mo di dyan nga napatadir nga simbaan nga gabot ang iyong pamilya at damag kaya na nga datin. Damag business haan nga di dyan. Kung iso nga ko in good faith mo Ngayon dali daduman na nga nakatugaw na daduma ulit and ayun na daduma. Papo, nakabukbutan na nakatari. Para magbagi nga maawan para iti magsayatan tigi mo. Kasi season of creation, nadete ko panahon ti nakaparsuaan. Sino ti umunang masaluan ang tao, biyag ti tao, karaman ti pinarso ti tao. Iso ti umunang ramidan. Hindi tayo nababasid nga awan ti mabalin na. Haan nga awan mabalin tayo adda, anya riyan. Mangrugi ijay kananakan. Mangrugi ijay kananakan. Dilawon ti mati. Dilawon ti isuro ti nasaya. Dilawon ti mati. Ora iti basic lang. Iti aglaw-law. Iti gimo. Iti pamilya. Hindi na nila sa kadaman. Takano nagtakaw dito eskwela. Naggapan na pamilya. Dito amo no sino. Yang mo niya. Pero itolerate tayo dahil dyan. Hanlang nga dahil dyan mahal sa maruno. Siyempre, no, matiliwang dahil dyan, patayin na ka. No, natiliwang ka ito dahil dyan, ang takaw patayin na. Iso ka na kayo nga, dahil duldulin na kwarta na, yun tawag na sa pagkarimaan. Simbaan na, namuda na kwarta yung may dahil, ito no, agpoktaw ka tawa, patayin na ka. Crime di sumarunod ta. Hindi ka muna niya di pagkato na isang creation. Kanayong tayo. Nang pagganugyanan na nasaya at kananako. Dito Ebanghelyo. Mariribok ni Herodes, apaya ko natin nagungar. Apaya namin pinapatay na ni San Juan. Tanagsasako ti pudno dinidilaw na dagiti mati intagan na ti nasaktan ti nasair ti rinada. Ta madidija aramidenda. Dahil ti ko ana. Tungkad duma makasair tayo. We have to. Sa kulungan na makasair tayo. Pagladda, nagbalikin, adda mo lang na kinapudno. Adda masaktan na talaga. Nga masakot at atlo, adda pa nagbalbalin. Erok may mikan ka ako dahil daton mi abang ipakita mi di pamamatikan ayat mikan ka
Awaten ka ida asi aaya tapno iti daytoy a sakramento ti Eucharistia maragpat mi ti gameng anamnamaen mi nga kas insuro ti nasanto na pamati gapo ken Kristo nga apo mi. Amen. Ti apo at napumata na kayo. Kasakumayan At ken ka. kayo dagita puspuso yo. At dada na si tatay ti apo. Agyaman tayo iti apo a Dios tayo. May karikit rumbe. At noon ay ang maikari at rumbeng anong mi katpakaisalakanan mi at kami iti amin at siyempo ken Diso agyaman kami. Agyaman kam ken kaapo na santuan nga ama man nakabalin katag nanayon a Dios. Tagaputi ay ayatem nga anak mo pinarson ti tao. Ket pinabarong babaen ti mangnibinibi a kaasim. Rumbeng nga ron nga agserbigan ka ti kadagupan dagiti parswa. Ket daydayawon da ka dagiti amin a naisalakan. Dagiti maymay sa anaken itantanok da ka dagiti sa santos mo. Isot da po na makidanggay kami kadagiti amin nga angheles a magibunan nagken ka ket siraragsak kami nga agko na. Santo, Santo, Santo ti apo. Tapos dagiti amin na parswa. Tilangin ken dagan at nungay pagkayayawang husana ti kamatuan. Madaydayaw kumay tinagan ni apo. Husana ti kamatuan. Pudno na apo abihit ka akin santo ket si katigugwayan ti amin akin na santo. Dawatin mi nga roti paimo ta espiritu mamang pasanto kadagiti adato. Tapno pagbalinan kadi paimo ida kada kami. Abagigan dara ni apo ni Hesus Kristo. Isu idisak bayayawat na si aayat ti bagina tapno agtutuok na ngala iti tinapay nga agyaman ken ka. Pinispisi na sana inted kadagiti disipulos na ket kinunana. Ala inyo at mangan kay amin iti daytoy. Tadaytoy iti bagit isu may yawat to amay paay kada kayo. Kastamad akan pasanday di panangrabi ida na ngala iti kalis nagyaman manin ken ka sana inted kadagiti disipulos na ket kinunana. Alain nyo keto minong kay amin iti daytoy kadaytoy iti kalis ti dara ti baroke dagnanayon at ulan. Isa maibuyat to maipaay kada kayo ken kadagiti ado at tao tapno mapakawan dagiti basbasol aramiden nyo daytoy pangilaglagip yo kanya. Ti misteryo ti pamati. Babae ti krus mo kening kapanagungan. Inakamisalakan si kamanungkot ti sa malubungan. Iti ngarot ka ng ilagit mi ti papatay ken panabungar ni Kristo idakon mi ken kaapo ti hinapay ti biag ken ti kaalis ti pannakay salakan. Agyaman kam ken katayimpaay mo a maikari kami kadda ditoy saklang mo ket agserbi kam ken ka. Dawaten mi apo tada kami makirango iti bagikan dara ni Kristo pagkaykaysayan na kam kumati Espiritu Santo. Laglagi pam kadapo ti iglesia manaysak na piti sa ngalubungan ket parayrayom ti ayat na Diyosan. Laglagi pam met ni Leo a Santo Papa mi ni Marulo nga arsobispo mi dagiti amin nga obispo ken papadi. Laglagi pam pay apo dagiti kakabsat mi pimusayan as inanama ti panagungar tanto iti sidong takaasim. Awaten kan ida iti sidong taranyag mga pagkakitaan daken kay ti rupan-rupa. Dawaten mi apo tay paay mo met takaasim kada kami. Aranidam kuma may karikam angin iti agnanayon abiyag ket magiranod kam to. Kinainggasata na Birhen Maria nga ina ti Dios ni nagasat nga Jose nga esposo na. Dagiti nagasat nga apostoles ken dagiti amin na sa santo. Isuda ang nakapudno ang nagserbikan kaditoy daga. Makikadwa kam to kadmet kadakwada magitantanok ken magidaydayaw ken kagapo ken Hesus Kristo nga anak mo. Gapo ken Kristo si kakaysa ken Kristo ken iti sidong ni Kristo iti timpuyog ti Espiritu Santo iro kunoy ken kamanakabalin nga ama ti amin adayaw ken gloria iti agnanayon nga awan ti inggana. Amen. Hintay ko mararaw iti ama ken gulmon tayo ti kararag ngayon suro ni Apo Jesus kada tayo. Ama, Malilat sa langit, nadaydayaw ko mga kinakalan mo. Dugay ko mga tipagariyan, natungkal ko mga kinakay mo, ipigil ang lakas sa dilagi. Itidem katapang ti alaw ito, iti kananiniti patilayan malaglag. Pakawalan na iti basol niya, kasmet pamakawan ni.
Kadagiti nakabasol kada kami. Pinakapagpaypayaan mo manukot ti sulisog, sa lahat na pagkaitigagay. Dawatin mi kang kaampo tay salakan na kami kadagiti amin na pagtaksan mi. Itdam kada siya ayat ti kapya kadagiti aldaw mi kat babaen ti panulong takaasim kada kami. Kan kanayon kumalaeng iti basol mailisi kami. Ti amin nariribok may kanawa kami. Kabayatan ti panangururay mi ti kinagasa tanan namaen mi. Kan iti yaay ni Yesu Kristo anang isalakan kada kami. Pakukuhan ti Turay na nakabalik ng dayaw ti kanayon na litog sa Mga pumiyan Yesu Kristo kinunam kadagiti apostoles mo kapya ti ibatik kada kayo. Kapya naggapukan niya kitad ko kada kayo. Saan kada dagiti basbasol iti migmingam nurigat ti pamati ti iglesyam. Kat kasmayan nurot iti pagayatam ipaay mo kada si aasi kan kuana ti kapya ken panagkaykaysa. Si kang agbiyaken agani iti agnanayon nga awan ti inggana. Amen. Kapya ti apo kan kanayon kumangad kada kayo. Kasama namin ken. Bahay tayo ti kapya, iti tunggal maysa kada tayo kapya, kapya. Kordero ti Diyos sa likat, kadagibasbaso ti lubong, kaasyanan. Kordero ti Diyos sa likat, kadagibasbaso ti lubong, kaasyanan. Kordero ti Diyos sa likat, kadagibasbaso ti lubong, itlem kadakam ti kapya. Ito'y ni Apo Jesus, ti Kordero ti Diyos sa mga ikat, kariti basbasol ti lubong, nagasat tayo anaya, bali ti daytoy apadayana. Apo niya may kaling na may kakanya, ngiti may salay sa buong may pagtuloy karanwa. Ibang kong bisnis sa pagdasan sa karamang sa karamang. Ako pinag-ired na kami bubagan na iti sa karamento. Tagilay lang kadkadakam ti kinamaingal yung parakor mo. Tapno kadagiti aramid mi, maipakita ti pamati nga ikotan mi. Gapo ken Apo Jesu Kristo nga anak mo ket
Diyos, iso makipagbiyak at makipag-arigan ka. Ititimpuyo kay Espiritu Santo, Diyos nga nanayon nga awan ti ingana. Amen. Di apo na kumagana kayo. Kasta kumalit Iso yan. na kayo duman na kabalik na Diyos, ti Ama, ti Anak, ti Espiritu Santo. Amen. Sa Diyos Santo, nag-isahin kayo, itayat, kan kapya, ti Apo. Kagyaman tayo ni Diyos. Salutan, Jesus, Maria, Virginipan, Jesus, Io, Bella Premon, Ostilia, Darum Orfel Auxilium, Oni